Isaiah a lian 4. Tua ni ciangin nupi sagih in papi khat neihkhawm ding uh a, kote in komau anciat ne-in komau puanciat mah ka silh ding uh hi. Kote pen nangma zi cih min bek hong puasakin ka minsiatna teng uh hong hum in ci ding uh hi. Jerusalem mailam minthanna. Tua ni ciangin Topa bulsel pen melhoihin minthang ding a, leitung panin a piang gahte pen a suakta lai Israel mite kiphatsakna le minthanna hi ding hi. Topa in thukhenna le meihalna tawh Zion mite mawhna teng siangsakin Jerusalem khuasung panin mithahna teng a beisak ciangin Zion ah a om lai mi, Jerusalem ah khang tawntungin a om dingin a kiciamtehsa mite khempeuh a siangtho kici ding hi. Tua ciangin Zion mual tung, tua lai-a kikhawm mi khempeuh tungah sunin mei sungah, zanin meikuang khu tawh Topa hong kilang ding a, Topa minthanna vangin khuapi hu ding hi. Tua minthanna vang pen sun ciangin nisa a liah ding le huihpi guahpi panin bukna le belhna zong hi ding hi.